Tua teng i om hiam aw guai. A tuni May kha 28 hi ta maw. Sun in ah manlah pipi in ah, thu piang honkhat a gen nuam lo hi ta leng, a piangte leitung bup ah kitheihpih ding le mailam ah hih bangin a pian nawn loh nading le i tuahkhak thute kilemna ahi zawk nadingin ah lunggulhna tawh keimah Thomas Thuang in ah a live tawm khat hong bawl ing in ah, ahi thei leh thuman thutakte a kizelh theih ding le mailam ah hih bangin a kithuak nawn loh nading a lunggulh tengin ah kilem le lunggulh tengin na share sak un ci-in ah tua hong gen masa nuam ing. In ah a masa in ah, i sanggamte zak ding hong deih i tak ciangin ah Kawlkam tawh tawm hong gen ning in ah, tua khit ciang ei pau tawh zong hong gen ning. ကျွန်တော် Thomas Thuang ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနေ့ 2026 မေလ 28 ရက်နေ့ နေ့လယ်ပိုင်းမှာ ကျွန်တော် အနည်းငယ် live လုပ်ချင်တာကတော့ ဒီလောကကြီးမှာ ကျွန်တော်တို့ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ရန်ငြိုးထားပြီးတော့ ကျွန်တော် အိုးသေတဲ့နေရာ တနေရာဖြစ်ပေမဲ့ ကြားမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မတော်မတန် ကျွန်တော်တို့ မှားချက်တွေကြောင့် ကျွန်တော်တို့ မလိုအပ်ဘဲနဲ့ အနိဋ္ဌာရုံကျတဲ့ ရန်သူမဟုတ်တဲ့ ပြည်သူလူထုတွေက ကိုယ့်ရဲ့ရန်သူ ခံစားရမယ့် အဖြစ်မျိုးကို အဖြစ်ဆိုးတွေကို ခံစားရတဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော် ချင်းလင်းကောင်စီနဲ့ သူ့ရဲ့လက်ပါးစေ အသီးသီးသော လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့များဆီတော့ ကျွန်တော် သတင်းစကားလေး ပါးလိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် တီးထုံရွာသားဖြစ်ပေမဲ့ ဒီ live ကတော့ ကျွန်တော် တစ်ရွာလုံးရဲ့ သဘောတူညီမှုနဲ့ သူတို့ရဲ့ သဘောထားကို ထုတ်ပြန်ခြင်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ ကျွန်တော် တီးထုံရွာသားတစ်ယောက်အနေနဲ့ ရွာရဲ့ကိုယ်စားလည်း ပြောကြားခြင်းမဟုတ်၊ ကျွန်တော် တစ်ဦးတစ်ယောက်ရဲ့ အမြင်ကို ကမ္ဘာသိအောင် ပြောကြားခြင်းသာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဓိကအဖြစ် ကျွန်တော်တို့ CNF Chin National Front ဆိုတဲ့ ဒီတပ်မတော်ကြီးဟာ ကျွန်တော် ချင်းပြည်နယ်ကို လွှမ်းခြုံပြီးတော့ ဖွဲ့စည်းတဲ့ အဖွဲ့အစည်းတစ်ခု ဖြစ်ပေမဲ့ တကယ့်တကယ် လှုပ်ရှားမှု operation တွေ လုပ်တဲ့နေရာမှာကျတော့ သူတို့ရဲ့ ဦးတည်ချက် သူတို့ရဲ့ ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ တလွဲတချော်စီ ဖြစ်တာ ကျွန်တော် သမိုင်းအရ ဒီတော့ ကျွန်တော် ကိုးကားပြီးတော့ ထောက်ပြတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ အခုခေတ် လူငယ်တွေ တော်လှန်ရေးလူငယ်တွေ တော်တော်များများက မအလကို တိုက်ထုတ်ဖို့ မအလကို အမြစ်ပြတ်ချေမှုန်းဖို့ ပြောပေမဲ့ ဒီမအလနဲ့ မတူကွဲပြားဘဲနဲ့ သူတို့ရဲ့ ရက်စက်ယုတ်မာတဲ့ လုပ်ရပ်တွေကို ကျွန်တော် သမိုင်းက အထောက်အထားနဲ့ ကျွန်တော်တို့ သိရသလို ဒီတော်တော်များများသော လူငယ်တွေ နောက် အထူးသဖြင့် မြို့ပေါ်မှာနေတဲ့လူတွေ နောက်ပြီးတော့ ဒီမြေပြန့်မှာ ကလေးမြို့နဲ့ ဒီခမ်းပတ်တို့ နန်းဖာလုံတို့ ဒီ နောက်ပြီးတော့ မန္တလေး ရန်ကုန်တို့မှာနေတဲ့လူတွေကျတော့ ဘာမှ အခု ကျွန်တော်ပြောပြမယ့်ဟာတွေ မသိရပေမဲ့ အခုခေတ် တော်လှန်ရေးစကားနဲ့ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဒုတိယနိုင်ငံတွေ တတိယနိုင်ငံတွေ ရောက်ရတာက ဒီစစ်အာဏာရှင်ကို မကြိုက်လို့ မနှစ်မြို့လို့ ရောက်တဲ့လူတွေ ရှိပေမဲ့ တီးတိန်နဲ့ တွန်းဇံမြို့နယ် မဏိပူရမြစ်တစ်ဖက်ကမ်းက အိန္ဒိယနယ်စပ်တစ်လျှောက်မှာ နေထိုင်တဲ့လူတွေရဲ့ထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ တော်တော်များများတော့ ပုဂ္ဂိုလ်များပြီ ဒီစစ်အာဏာရှင်ရဲ့ ရက်စက်ယုတ်မာမှုအကြောင်း ဒုတိယနိုင်ငံကို ထွက်ပြေးပြီးတော့ တတိယနိုင်ငံ ရောက်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့ CNF တွေရဲ့ လုပ်ချက် ရက်စက်ယုတ်မာတဲ့ ကြမ်းတမ်းတဲ့ ဆက်ဆံမှုတွေ ဥပမာပြောရမယ်ဆို အခုခေတ်မှာ ဂိတ်အမျိုးမျိုးရှိတယ်။ ဂိတ်မှာ သူ့တန်ရာတန်ကြေး ဂိတ်ပေးပြီးတော့ ဖြတ်သွားကြတယ်။ ဒါ လောကရဲ့ သဘာဝဖြစ်ပေမဲ့ ဒီ CNF တွေက ကျွန်တော်တို့ ဒီပြီးခဲ့တဲ့ အနှစ် 30 လောက်ကတည်းက ဒီတီးတိန်နဲ့ တွန်းဇံမြို့ မဏိပူရမြစ်တစ်ဖက်ကမ်းက အိန္ဒိယနယ်စပ် မဏိပူနဲ့ မီဇိုရမ်နယ်စပ်တွေမှာ သူတို့ ဂိတ်လုပ်တဲ့အချိန်မှာ သူတို့ ခရီးသည်တွေ ပါလာတဲ့ ပစ္စည်းတန်ဖိုးရဲ့ 5 ရာခိုင်နှုန်း 10 ရာခိုင်နှုန်း မဟုတ်ဘဲနဲ့ သူတို့ အရင်းပြုတ်လောက်အောင် သူတို့ မောင်းနှင်လာတဲ့ နွားတွေ ကျွဲနွားတွေ မရှိမရှိနဲ့ သူတို့ရဲ့ ကလေးတွေ ကျောင်းထားဖို့ ဒါမှမဟုတ် သူတို့ သမုဒ္ဒရာ ဝမ်းတစ်ထွက်အတွက် ရှင်သန်ရမယ့် သူတို့ မိသားစုအရေးတွေအတွက် ပါလာတဲ့ ပစ္စည်းတွေကို percentage ရာခိုင်နှုန်းအားဖြင့် ယူတာမဟုတ်ဘူး။ အရင်းပြုတ်လောက်အောင် သူတို့ လက်လီလက်ကား လုပ်တဲ့လူတွေ မီဇိုရမ်နဲ့ မဏိပူရမှာ အဲ့လိုမျိုး ကိုယ့်သမုဒ္ဒရာ ဝမ်းတစ်ထွက်အတွက် စီးပွားရှာတဲ့လူတွေကို အခွန်ကောက်တာမကဘဲနဲ့ အရင်းတစ်ခုလုံး ပြုတ်အောင် လုပ်သွားတဲ့အချိန်မှာ ဦးတည်ရာမရလို့ စစ်အာဏာရှင်ကို မလွန်ဆန်နိုင်လို့ ဒုတိယနိုင်ငံကို သွားတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ ကျွန်တော် တော်တော်များများတော့ မဏိပူရမြစ်တစ်ဖက်ကမ်းက အိန္ဒိယနယ်စပ်မှာနေတဲ့လူတွေ လက်လီလက်ကားနဲ့ ကျွန်တော် ဇိုမီးအခေါ်နဲ့ဆို ဆင်းသန်သွားတဲ့လူတွေကို အဲ့လိုမျိုး CNF တပ်သားတွေက အတင်းအဓမ္မ ပစ္စည်းတွေကို အရင်းပါပြုတ်သွားအောင် ကောက်ခံတဲ့ ညှင်းပန်းနှိပ်စက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒုတိယနိုင်ငံနဲ့ တတိယနိုင်ငံရောက်တဲ့ ဇိုမီးအမျိုးသားများအနေနဲ့ တော်တော်များများတော့ ပုဂ္ဂိုလ်များတွေ ဒီ CNF တွေရဲ့ လက်ထက်ကြောင့်သာ ဒုတိယနိုင်ငံနဲ့ တတိယနိုင်ငံ ရောက်သွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အနည်းစုတော့ မြို့ပေါ်နေနဲ့ နောက်ပြီးတော့ မြေပြန့်မှာနေတဲ့လူက ဒီလိုမျိုး နှိပ်စက်တဲ့ဒဏ် မခံစားရပြန် ခံစားတဲ့လူကတော့ တစ်သက်လုံး မမေ့နိုင်လောက်အောင် ဒီလိုမျိုး ဖြစ်သွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် ဒီ CNF ခေါင်းဆောင်များနဲ့ လူပုဂ္ဂိုလ်များကို ကျွန်တော်တို့က မုန်းတီးခြင်း၊ ရန်ငြိုးစိတ်ထားခြင်း မရှိပေမဲ့ သူတို့ရဲ့ လုပ်ရပ်တွေ၊ သူတို့ရဲ့ policy တွေကို ကျွန်တော်တို့ လက်မခံနိုင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒါကြောင့် CNF ကြောင့်လည်း ကျွန်တော်တို့က ဒုတိယနိုင်ငံနဲ့ တတိယနိုင်ငံ ရောက်တာကို ကျွန်တော် ပထမဆုံးအနေနဲ့ တင်ပြလိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ CNF တွေက ဒီ တီးတိန်နဲ့ တွန်းဇံ အိန္ဒိယနယ်စပ်တစ်လျှောက်မှာ ဒီလိုမျိုး အခွန်ကောက်ခံပြီးတော့ အရင်းပါဖြစ်အောင် နိုင်ငံခြားမှာ ကိုယ့်မွေးရပ်မြေမှာ အိုးသေမရနိုင်အောင် လုပ်ခဲ့ပေမဲ့ ဟားခါးနဲ့ ထန်တလန်ဘက်မှာ ဒီလိုမျိုး ကောက်ခံတာမျိုး ကျွန်တော် တစ်ခါ တစ်ကြိမ်မျှ ကျွန်တော် မကြားဖူးကြလို့၊ လုပ်ခဲ့တာလည်း မရှိလို့ ဒီလိုမျိုး မတရားနှိပ်စက်ခြင်းကို စစ်အစိုးရခေတ်တောင်မှ ဟိုးအခုမှ မဟုတ်ဘဲနဲ့ ဟိုးကတည်းက သမိုင်းက ပြီးခဲ့တဲ့ အနှစ် 30 လောက်ကတည်းက သူတို့လုပ်ခဲ့တာကို အခုခေတ် တော်လှန်ရေးမှာ ဦးဆောင်တဲ့ လူငယ်များ မသိလိုက်လို့ ကျွန်တော်တို့ကို အလွဲလွဲအမှားမှား အထင်လွဲပြီးတော့ ဆဲဆိုပုတ်ခတ်တာတွေလည်း ကျွန်တော် ကြားရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါတင်မကဘဲနဲ့ ဒီအခုတလော 2024 မေလကနေပြီးတော့ မေလ 21 ရက်နေ့မှာ ဒီ CNF ချင်းလဲန်းကောင်စီရဲ့ လက်ပါးစေအပေါင်းပါ CDF တပ်ဖွဲ့တွေက တွန်းဇံမြို့ကို သိမ်းတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ကလည်း ဒီ စကစ ကို ကျွန်တော် ထောက်ခံတာမဟုတ်၊ အားပေးတာလည်းမဟုတ်၊ အာဏာရှင်ကို ကြိုက်တဲ့လူ ဘယ်သူမှ မရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ဒီ ချင်းလဲန်းကောင်စီရဲ့ လက်ပါးစေအဖွဲ့တွေက မတရားသဖြင့် တွန်းဇံမြို့ကို သိမ်းတာမကဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ မွေးရပ်မြေဖြစ်တဲ့ သွီးတွမ်ရွာသားတွေကို အကြိမ်ကြိမ်အခါခါ မောင်းထုတ်ပြီးတော့ ဒီ သွီးတွမ်ရွာရဲ့ အဓိကနေရာကျတဲ့ ဒီတစ်ခုခု တိုက်ပွဲဖြစ်ရင်လည်း သွီးတွမ်ရွာမှာ၊ သွီးတွမ်ရွာရဲ့ ဘုရားကျောင်းတွေမှာ တပ်စွဲတာမျိုး၊ နောက်ပြီးတော့ တပ်စွဲတဲ့အပြင် ဒီ သွီးတွမ်ကျေးရွာရဲ့ ဘုံနယ်မြေဖြစ်တဲ့ သင်္ချိုင်းကုန်းမြေတို့၊ တကယ့်အဓိကနေရာကျတဲ့ မြေမြှုပ်မိုင်းတွေ ထောင်တာအားဖြင့် အခု နောက်ဆက်တွဲ ကျိုးဆက်တွေကို သူတို့ရဲ့ ချင်းလဲန်းကောင်စီရဲ့ ရန်သူမဟုတ်တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေက အခု သွေးနီရဲရဲကျပြီးတော့ အသက်ပါ ဆုံးရှုံးသွားရတာကို ဒီကနေ့ ကျွန်တော် ဦးစားပေးပြီး ထောက်ပြချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီလိုမျိုး ပြောခြင်းအားဖြင့် ဘာမှ သက်သာရာလည်း ကျွန်တော်တို့ ရတော့မှာ မဟုတ်ပေမဲ့ ကျွန်တော် သွီးတွမ်ရွာသား ကျွန်တော်ရဲ့ သူအရင်းစစ်စစ်က ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်တုန်းက တောင်ယာသွားဖို့၊ တိုက်ပွဲတွေပြီးလို့ တောင်ယာကိုသွားဖို့ အလောတကြီးနဲ့ သွားတဲ့အချိန်မှာ လမ်းခရီးမှာ CNF နဲ့ အပေါင်းပါ လက်ပါးစေများရဲ့ ထောင်ထားတဲ့မိုင်းကို နင်းမိတဲ့အချိန်မှာ သူ့ရဲ့နှာခေါင်းလည်း ပါသွားတယ်၊ သူ့ရဲ့ ဘယ်ဘက်လက်လည်း လုံးဝ ပျောက်သွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ပြီး သူ့ လူမမယ်အရွယ်ကလေးနဲ့ သူ့မိန်းမတွေလည်း ဒီမှာ ထားခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော် ဘာပြောချင်လဲ၊ သူတို့ နင်းစေချင်တဲ့ သူတို့ရဲ့ ရန်သူတွေက မနင်းဘဲနဲ့ ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာ ကျွန်တော်ရဲ့သူက CNF အဖွဲ့တွေနဲ့လည်း တက်အောင်နေလို့ရတယ်။ နောက် ဘယ်သူပဲ လာအုပ်ချုပ် လာအုပ်ချုပ် သူတို့က ရွာကို မစွန့်ဘဲနဲ့ ရွာကို စောင့်ပြီးတော့ နေခဲ့တဲ့လူကို အခုလိုမျိုး သွေးမြေကျ သွေးနီရဲရဲမြေကျပြီးတော့ အသက်ပါ ဆုံးရှုံးသွားပြီးတော့ ဖြစ်သွားတဲ့ အနိဋ္ဌာရုံကျတဲ့ အဖြစ်မျိုးကို ကျွန်တော်တို့ အခုမှ ကြုံတာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ သူ့မတိုင်ခင် ပြီးခဲ့တဲ့ 2 လလောက်ကတည်းကလည်း ကျွန်တော်တို့ သွီးတွမ်ရွာသားတယောက် ဒီလိုမျိုး နှစ်ခါတိတိ နင်းမိတာ ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့် ပထမ မိုင်းကတော့ အင်အားမပြင်းထန်ဘဲနဲ့ သူ့ကို ထိခိုက်မှုမရှိဘူး။ နောက် ခြေလှမ်း 10 လှမ်းလောက်အကြာမှာ နောက် မိုင်းတစ်လုံးကို နင်းမိတဲ့အချိန်မှာ ခေါင်းဒဏ်ရာ၊ နားရွက်မှာ ဒဏ်ရာ၊ နောက် ကျောကုန်းမှာ ဒဏ်ရာတွေနဲ့ တွန်းဇံမြို့ဆေးရုံမှာတောင်မှ တွန်းဇံမြို့ဆေးရုံက ဆေးရုံသုံးပစ္စည်းကိရိယာတွေကို ဘယ်ရောက်လို့ ရောက်သွားမှန်းမသိဘဲနဲ့ ဒီ ချင်းလဲန်းကောင်စီရဲ့ အပေါင်းပါ လက်ပါးစေများရဲ့ အုပ်ချုပ်မှု 2 နှစ် အုပ်ချုပ်မှုထဲမှာ တွန်းဇံပြည်သူ့ဆေးရုံကြီးမှာ ပစ္စည်းပစ္စယတွေ ဘာမှမရှိတော့ဘဲနဲ့ တီးတိန်မြို့ကို ပို့ပြီးတော့ ကျွန်တော် ဒီ US ကနေပြီးတော့ သွီးတွမ်ရွာသားတွေနဲ့ အလှူငွေတွေ ထည့်ကြပြီးတော့ အဲ့ဒါနဲ့ သူကတော့ ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့် အခု ကျန်းမာသွားပြီ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခု ကျွန်တော့်သူ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်က ဒီမိုင်း CNF ရဲ့ လက်ပါးစေတွေရဲ့ မိုင်းအားဖြင့် အသက်ရှုံးတာမကဘဲနဲ့ ကျန်ရစ်သူ သူ့ရဲ့ လူမမယ်ကလေးနဲ့ သူ့ရဲ့မိန်းမတွေ ဒီလိုမျိုး ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် ယူကျုံးမရ ဖြစ်ပါတယ်။ တကယ် သူတို့ နင်းစေချင်တဲ့ မအလတပ်ပဲဖြစ်ဖြစ် တခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေက နင်းတာဖြစ်ရင်တော့ ကျွန်တော် ခံသာသေးတယ်။ ဒီလိုမျိုးအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ နောက်နောင်မှာ ဒီ CNF နဲ့ အပေါင်းပါများအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ သိစေချင်တာက ဒီအပြစ်မရှိတဲ့ ဒီ သွီးတွမ်ရွာသားတွေကို အမောင်းထုတ်ခံလိုက်၊ နောက်ပြီး မောင်းထုတ်ပြီး မောင်းထုတ်တာမကဘဲနဲ့ ခရစ်ယာန်ဘာသာ ယုံကြည်သူများ ဖြစ်ပေမဲ့ ကျွန်တော် ဒီ သွီးတွမ်တွေရဲ့ ပိုင်ဆိုင်မှု ဘိုးဘွားကတည်းက အမွေဆက်ခံပြီးတော့ တူမီးသေနတ်တို့၊ နောက် ကျောက်မီးသေနတ်တို့၊ နောက် ပစ္စည်းပစ္စယ အကုန်လုံးကို ပိုင်ရှင်မရှိတဲ့အချိန်မှာ ခွင့်ပြုချက် ပိုင်ရှင်မရှိပေမဲ့ ခရစ်ယာန်တွေ မပီသဘဲနဲ့ ကျွန်တော် ခိုးထုတ်တာလည်း ဒီ CNF နဲ့ ချင်းလဲန်းကောင်စီနဲ့ သူ့ရဲ့ လက်ပါးစေ အဖွဲ့အစည်းတွေပဲ ခိုးထုတ်သွားတာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီလိုမျိုး ပစ္စည်းတွေမကလို့ လူ့အသက်ပါ ပါသွားပြီးတော့ အနိဋ္ဌာရုံကျနဲ့ ဒီလိုမျိုး သွေးထွက်သံယိုမှု ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့က ဘာစဉ်းစားတယ်လဲဆိုတော့ ပြည်သူရွာသားတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလောကရဲ့ သဘာဝအရတော့ ပါတီပဲဖြစ်ဖြစ် လက်နက်ကိုင်ပဲဖြစ်ဖြစ် ကျွန်တော်တို့ အားပေးအားမြှောက်တာတော့ ရှိကိုရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီလိုမျိုး လူ့အသက်ပါသွားလောက်အောင် ဘယ်အဖွဲ့အစည်းကိုမှ ကျွန်တော်တို့က တိုက်ခိုက်ခြင်းလည်း မရှိဘူး၊ အနှောင့်အယှက်ပေးတာလည်း မရှိဘူး။ ကိုယ့်ရွာ ကိုယ့်မြေ ကိုယ့်အိမ်ကနေ ထွက်ခိုင်းတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ ထွက်သွားတာပဲ ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီထွက်ခိုင်းတဲ့လူတွေကို ကျွန်တော် ရန်ပြုပြီးတော့ တိုက်ခိုက်တာ မရှိဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် ဒီ CNF နဲ့ အပေါင်းပါများအနေနဲ့ ရပ်တန်းကရပ်ကြပါ။ ခင်ဗျားတို့ အရင်ကတည်းက နာမည်ကောင်းရချင်ပေမဲ့ ခင်ဗျားတို့ လုပ်ရပ်တွေက၊ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ policy တွေက လူချင်းမဆန်ဘဲနဲ့ လူတွေကို တိရစ္ဆာန်အကောင်လိုမျိုး အခု မိုင်းတွေထောင်ပြီးတော့ လူနေရပ်ကွက်တွေမှာ၊ လူနေရဲ့ ရွာတွေရဲ့ အထဲတွေမှာ ဒီလိုမျိုး မြေမြှုပ်မိုင်းထောင်တာကို ဘုရားတရားနဲ့လည်း မဟပ်စပ်ဘူး။ နောက် လူအနေနဲ့လည်း မဖြစ်သင့်တဲ့ဟာတွေ ဖြစ်ကြောင်းကို ဒီကနေ ကျွန်တော် ထပ်လောင်းပြီးတော့ သတိပေးချင်ပါတယ်။ ဒီထောင်တဲ့ ဒီမိုင်းကို ကျွန်တော့်သူ အသက်ပါသွားအောင်၊ အနိဋ္ဌာရုံကျအောင် ဖန်တီးတဲ့ ဒီမိုင်းထောင်တဲ့လက်တွေက ဘုရားကောင်းကြီးခံစားပြီးတော့ နောက်ကျရင် ဘုရားအသုံးပြုတဲ့လက်တွေ ဖြစ်ပါစေလို့ ကျွန်တော် ဒီကနေ ကျွန်တော့်သူရဲ့ကိုယ်စား အနူးအညံ့တောင်းပန်ပြီးတော့ ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးလိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ CNF ရဲ့ အပေါင်းပါများတွေလည်း၊ လက်ပါးစေ CDF အဖွဲ့အသီးသီးများလည်း ရန်သူကို ရန်သူလိုတိုက်ပြီးတော့ ပြည်သူတွေကို မတိုက်ဘဲနဲ့ ပြည်သူတွေရဲ့ အသက်ကို တန်ဖိုးထားတတ်ကြပါစေလို့ ဒီကနေ ကျွန်တော် တီးတိန်ရွာသားအနေနဲ့ ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးလိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီမြေခသွားရှာတဲ့ ငရဲတောက်တဲ့ ကျွန်တော့်သူရဲ့ သွေးအားဖြင့် လူမျိုးနွယ်စုကြားမှာ ကိုယ်က ဟားခါးထန်တလန်ဖြစ်ပေမဲ့ တွန်းဇံသစ်ပင်ဘက်မှာ လက်ဝါးကြီးအုပ်စိုးလိုမို့ ကိုယ်ပဲဗိုလ်ကျလိုတဲ့ စိတ်ဓာတ်တွေကို ဘုရားသခင်အားဖြင့် ချစ်ခြင်းမေတ္တာအားဖြင့် ဖယ်ရှားပြီးတော့ ကိုယ်ဒီလိုင်းဖြစ်တယ်၊ ဟားခါးထန်တလန်ကို အုပ်ချုပ်ချင်တယ်ဆို ဒီမြို့နယ်နှစ်မြို့နယ်မှာ ကိုယ့်ရဲ့ ဇာတိသွေးဇာတိမှာကို လွတ်လွတ်လပ်လပ်နဲ့ promote ပြီးတော့ ဟုတ်လား၊ မြှင့်တင်ပြီးတော့ လုပ်ကြပါ။ ဒီဇိုမီးဒေသမှာ ဒီလိုမျိုးကို လက်ပါးစေတချို့ရဲ့ အကူအညီတောင်းမှုကြောင့် သွေးထွက်သံယိုဖြစ်လောက်အောင် ဒီလိုမျိုး ရက်စက်တာကျတော့ ရပ်တန်းကရပ်ပေးကြပါလို့ ဒီကနေ အနူးအညံ့ ကျွန်တော် ယေရှုနာမနဲ့ တောင်းပန်လိုတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ခင်ဗျားတို့က ဒီ မအလနဲ့ ဒီစစ်အာဏာရှင်အစိုးရထက်တောင်မှ နှစ် 30 လောက်ကတည်းက ဒီ CNF စတည်ထောင်ကတည်းက ချင်းပြည်နယ်တစ်ခုလုံးကို ခြုံငုံပြီးတော့ မြို့နယ်အသီးသီးက ကိုယ်စားလှယ်တွေနဲ့ ဖွဲ့ထားပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့လိုမျိုး လက်ဝါးကြီးအုပ်စိုးလိုမှုနဲ့ အနိုင်ကျင့်လိုမှု၊ ကိုယ့်ဟားခါးအရေး၊ နောက် ကိုယ့်လိုင်းမီးအရေးကို လိုအပ်တာထက်ပိုအောင် ရှေ့တန်းတင်ချင်လို့၊ လက်ဝါးကြီးအုပ်ချုပ်ချင်လို့ ဒီလိုမျိုးလုပ်တဲ့အချိန်ကျ ဖလမ်းလည်းထွက်တယ်၊ ဇိုမီးတွေလည်းထွက်တယ်၊ နောက် အသီးသီးတွေထွက်တယ်။ ခင်ဗျားတို့ အခု CNF ချင်းလဲန်းကောင်စီကြောင့် မရာလည်း သွေးထွက်သံယိုမှုဖြစ်တယ်။ ဒီဇိုမီးဒေသမှာလည်း CNF နဲ့ရဲ့ လက်ပါးစေ CDF တွန်းဇံတို့နဲ့ ZRA နဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အရင်းအချာတွေကို မလိုအပ်တာတွေ အကုန်လုံး ဖြစ်သွားပြီ။ ရှေးကတည်းက CNF ကြောင့် မြန်မာပြည်မှာ ကိုယ့်မွေးရပ်မြေမှာ မနေ၊ လုံလုံခြုံခြုံ လွတ်လွတ်လပ်လပ် မနေနိုင်ဘဲနဲ့ မီဇိုရမ်မှာ ဒီလိုမျိုး လက်လီလက်ကား စီးပွားရေးနဲ့ တနိုင်တပိုင် စီးပွားရေးနဲ့ အဆင်ပြေတဲ့ တော်တော်များများသော ဇိုမီးအမျိုးသားတွေကို CNF ကြောင့်မှ ဒီစစ်အာဏာရှင်ကြောင့် နိုင်ငံခြားရောက်တာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ CNF ရဲ့ ရက်စက်ယုတ်မာမှုကြောင့် ဒုတိယနိုင်ငံရောက်ပြီးတော့ တတိယနိုင်ငံကို ရောက်ကြတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါလည်း ဒီခေတ်သစ်လူငယ် lobby တော်တော်များများတွေ CNF ကို မကြိုက်လို့၊ မကြိုက်ခြင်းအားဖြင့် မအလနဲ့ ပေါင်းတယ်ဆိုတဲ့ ဒီအတွေးအခေါ်လည်း လုံးဝ 100 မှာ 100 မှားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ CNF ကို မကြိုက်တိုင်း မအလ စစ်အာဏာရှင်ကို အားပေးအားမြှောက်တာလည်း ကြိုက်ခြင်း ကြိုက်တယ်ဆိုတာကတော့ ဒါတော့ တကယ်ကလေးဆန်တဲ့ အပြောအဆိုတွေလည်း ဖြစ်ကြောင်း လူငယ်တွေလည်း ကျွန်တော် ဒီကနေ အသိပေးလိုပါတယ်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ အထူးသဖြင့် ဒီဗမာလို ပြောချင်တာကတော့ ကြားတဲ့လူတိုင်း share ပေးကြပါ။ CNF တွေကြောင့် ကျွန်တော် ရန်သူမဟုတ်တဲ့ ရန်သူတွေ၊ တကယ်ရိုးသားပြီးတော့ ရွာမှာ အေးအေးဆေးဆေးနဲ့ တခြားရွာမြို့ ကလေးမြို့တို့ မီဇိုရမ်ဘက်တို့ ထွက်ပြေးဖို့တောင်မှ မတတ်နိုင်တဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေက ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ထောင်ထားတဲ့ မိုင်းတွေကို နင်းမိသွားလို့ အခု အသက်ပါ ပေးသွားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အသက်မပေးတဲ့လူကလည်း အခု ဘုရားကျေးဇူးတော်ကြောင့် နေကောင်းကျန်းမာပေမဲ့ ထိတ်လန့်မှု တုန်လှုပ်မှုက သူ့ဘဝမှာ ပါသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် တတ်နိုင်ရင် ဒီမြေမြှုပ်မိုင်းတွေလည်း ပြန်လည်ပြီးတော့ ရှင်းလင်းပေးကြပါ။ ဒီ ။ နောက်နောင်များမှာလည်း ရန်သူကို ရန်သူနဲ့ ရန်သူနဲ့ပဲ တိုက်ပေးကြပါ။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီသွေးတွင်းရွာမှာ ထောင်ထားတဲ့မိုင်းတွေလည်း တတ်နိုင်ရင် ရှင်းပေးကြပါ။ မရှင်းပေးဘူးဆိုရင်လည်း နောက်နောင်မှာ ဒီသွေးတွင်းရွာမှာ ဖြစ်တဲ့ဟာကို သင်ခန်းစာယူပြီးတော့ ရန်သူတွေကိုပဲ ရန်သူအချင်းချင်းပဲ တိုက်ကြပါ။ ပြည်သူလူထုတွေကိုတော့ ချစ်မြတ်နိုးပေးကြပါ။ ခင်ဗျားတို့ကို မတိုက်လို့ သွေးတွင်းမှာတောင်မှ အခု နှစ်နှစ်နှစ်မိုးလုံးလုံး ချင်းလဲန်းကောင်စီ အုပ်ချုပ်မှုအောက်မှာ နေတဲ့လူတွေတောင်မှ အခု သွေးထွက်သံယိုမှု ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ ဒီဟာကို သင်ခန်းစာယူပြီးတော့ ခင်ဗျားတို့ အဓမ္မလမ်းစဉ်ကနေပြီးတော့ ဓမ္မလမ်းစဉ်ကို လာပေးကြပါ။ ကြိုက်ချင်းမကြိုက်ချင်းတဲ့ ကိုယ့်အလုပ်တွေကို ဓမ္မတရားဆိုရင် လူတွေက လက်ခံမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အခု social media မှာ ပြောကြတယ်၊ ဒီ CNF က စစ်ကောင်စီကို တိုက်ပါတယ်ဆိုရင် CNF ကိုတိုက်တဲ့ တခြားမြို့နယ်က လူတွေကလည်း ဒီလိုမျိုး အချင်းချင်း ကူညီကြ။ အခု တိုက်ချင်းမတိုက်ချင်းပေါ်မှာ ကျွန်တော် အဓိက မပြောချင်တာ မဟုတ်ပေမဲ့ ဒီ မအလကို ဘန်းပြပြီးတော့ အပြစ်မဲ့ပြည်သူတွေက အများကြီး အသက်တွေ ဆုံးရှုံးသွားရှာပြီ။ သူတို့ရဲ့ ရဲရဲတောက်တဲ့ သူတို့ရဲ့အသွေးတွေက မြေခသွားရှာပြီ။ အဲဒါကြောင့် ဒီဟာကို ခင်ဗျားတို့ ငြိမ်းချမ်းရေးနဲ့ နောက်နောင်မှာ ဒီလိုမျိုး အဖျက်အမှောင့်လုပ်တဲ့ ခင်ဗျားတို့လက်တွေက သူများအတွက် ကောင်းချီးဖြစ်ပြီးတော့ ခင်ဗျားတို့ စိတ်နှလုံးသားတွေကို တို့ထိပြီးတော့ ဒီအဖျက်အမှောင့်တွေကနေပြီးတော့ အဓမ္မကနေတော့ ဓမ္မလမ်းစဉ်ကို လိုက်ပေးကြဖို့ ချင်းလဲန်းကောင်စီအောက်မှာနေတဲ့ လက်ပါးစေများ ဟုတ်လား CDF အသီးသီးကို ဒီကနေပဲ ဒီနေ့မှာ မှာချင်ပါတယ်။ Tuni a beisa Tuitumte ka hi a maw, tua kong thugenna pen ka khua-ai tana hong gen dang hi lo hi. Kei Tuitumte khat ka hihna tawh a beisa kala ka tupa pa in a CNF te le a pawlte Chin Land Council te i siah lo a kuan kawm in a, a siah pen lamphung a kisiah pen a sih khak tak ciangin a, hiah a nak teng lengkhia in a, a khut a veilam zong a tunna a banna kithei lo in a lepkhap takin a khih. Tua bek tham lo in a Tuitumte pen galtai dinga hong kihawlkhia in a, tua a tai khit ciang tua nangawn a tai zo lo tengin tua van kituak lai lai in a, a beisa kha nih lai zong khat in sik kha in a liam in Tonzang a zato lum ding, hih Chin Land Council te zato a kibawl ding ci-in Tonzang zato sunga zato van khentuh pen koi lam a tun a banna kithei lo ahih tak cianga Tonzang a kibawl thei in Tedim a kibawl in ko Tuitum kipawlna USA nangawn in a sum tampi tak tawh huh in a tua bang tawh a dam hi a. Tua ciang tuni a kong gen nop pen a beisa hun in a hih Nui U Tawlan Yu paulap in a Padalte hong nusiatnate, Valbawm a sanggampa Mung i hong nusiatnate, Laiza zato khua a hong nusiatnate a kipan a dangte zong lipkhap huai takin a tuate a kilipkhap mah bangin a tuni in a a beisa kal sunga hong nusiat ka tupa a zong lipkhap huai mahmah in a tuni in a leitung in thei ding in a hehsuah ding kido ding cih lam hi kei in a, mailamah CNF le a pawlte Chin Land Council nuai a omte in galte gal pen hong do un la, gal lote in a thuak loh nading in a hih lenmaite pawl i kisiah loh nading le tu in a tua ka tupa pa pen Tuitumte hi in Tuitum a kivui ding pen Tuitumte hang a kivui nadingah lenmai tam lua mahmah lai ding cih theih khitsa ahih tak ciang Tuitum hang a kivui ngam lo in a a nai mahmah a kivui thei ding khat pen Tonzang a Vialnang Memorial Baptist Church te i thusiamna tawh amau hong laupih lua ahih tak ciangin a amau hang a kawm in a Tuitum pan a tai nih bang kigamlatna ah a mawtaw zong om lo, saituai khat tawh kivui liangin om in a mi han kawm a si, si veve nangawn mi han kawm a ka na kivui liangna uh pen hih Chin Land Council te i thusiamna tawh ci mai ni, a maisiahna uh tawh hih bangin a om in a, a tapa zong a neu pen kum 11 pha pan hi in a, hih ka tupa pa pen galten zong hong mudah kenteh, gal loten zong hong hawh kenteh, ken kuamah nawngkaisak lo ka hih tak ciangin a, galtai ka tai nading zong sum le pai nei keng zong, Kawlpi khawng tai mah hi lo in a, tua ban a man kuamah huat nei lo, migilo zong hi lo, a kam nangawn ah i khut koih leng hong kei lo ding hi in a, Kawlpi zong tai zel, sauvei om zo lo khua mah ciah, Tonsim tai zel, sauvei om zo lo khua mah ciah in a, lo kho in a, gan khawi in a, a om ahi a. Tua hi in a, tua bang hong tuah tak ciangin a, a Tonzang a ukte tawh lah kilem, a uk lote tawh lah kilem thei lel khat pen hih bang hong tuah ciangin a, na nekna maw, ko tuah bang mite a tuah loh na leh hih bang ka tupa tuahna a bawlsia khutte in a, thupha ngah hen la, mailam ah hih kipawlnate in zong, hih ngongtatna panin a maw, ngongtatna panin a thuman thutak Pasian lam ah hong kihel theih nadingin a, ama sisan in a kilemna ahi thei ni leh, ama sisan hangin a, a bawlsia kipawlna le a bawl khutte in a thupha a ngah nading le mailam ah tua khutte in ah Pasian awi nasep khutte ahih nadingin ah hih man pen ah, hih mun pan ah ka tupa Aita in ah a sisan pau lam in ah hong thum ka hi hi. Ei mi tek hi hang. Tua ciangin ah Tuitumte in pen hih bangin ah khuakim khuapam ah Pasian hehpihna tawh migilo ngeilo in ah, an khing kikhamna mun le kicihtak lo khawh sungkua kicihtak mun ei ciangin ah Tuitumte in ah khuakim khuapam ah tua bangin ah CDF Tonzang ahi zong, tua ciangin ah hih CNF nuai a nasem khempeuh pen khasiat nading bawl tanga tuahna in ah theipuam haipuamte, singgah, anteh sawlbawkte khuakim khuapam in ah kial a tun tak ciang an khing kham loh ciang hong kitawkna khua ka hi uh a, Tonzang khuapi a dingin zong mehteh mehgah le a tuamtuam a khawi le bulhte a kipan in ah a support le a migi mahmah Tuitumte ka tangthu ka na kan ngiat hi in ah, tua bang a omte khua hih bangin ah Tuitum gal kidona le tuni in ah hih ka live tawh kong gen nop khat ah, nidangin ah Tuikhiang ah Catholic-te pawlpi ah biakinnpi ah galte in busa cih khawng, tua ciangin ah Tuitum Tuiphum pawlpi biakinn ah galte galdona phual in ah belh le muan in giahna khawlna nei cih khawng, tun ZBA biakinn, Tonzang ah ZBA biakinn ah beel in giahna khawlna nei cih peuhmah pen Kawl galkapte in ah Kaya gam khawng ah biakinn khawng beel in ah tua bang a om uh leh amau pen Buddhist-te milim bete hi a, ei Zomi, ei kei Chin State sungah 100% dektak Christian i takte a kuamah peuh hiamtawite in ah mundang zong in ah gam sung ah tampi tak i sakhan kem i lak theih ding tampi tak mai ciang hih ka live ah kong gen nop pen kuakua pawlpi ta le Christian-te in ah i phual dingin ah, i mun dingin ah, i gal phual dingin ah biakinnte i zat loh nading hih ka tupa i thuakna tungtawn zongin ah kei mimal pan lunggulhna hong pulak ing. Kuakua i hi zongin ah, gal ahi zong, lawm ahi zongin ah, mun i lak tak ciangin ah Pasian biakpiakna sungah giakin khawlin zu dawnin zatep in ah zunthah daileng in om pen a nungta Pasian lungkim lo ding. Tua ciangin ah tua biakinn tawh a kisukha mite khasia dei tak ciangin ah cidam huai lo hi cih ciang tawh, lipkhap huai hi cih ciang tawh hong gen ing. Bek tham lo in ah hih bangin ah Tonzang ah Chinland Council le a pawlte in ah 2014 panin ah May kha panin ah hong luah pen amau galtha hatna le CNF te hatna tawh hong luah hi in ah ei heh theih zong om lo mah hi, amau biuha a siam man zong hi ding. Ahi hangin ah tua sungin ah hoihtakin ah အုပ်ချုပ်ရေး ယန္တရား politics siam leh Tuitumte hawlkhiat kul loin Tuitumte tawh ki-itsakin a ki-om thei. Sim le Zo ci ding zong Tuitum ah tangthu en leng, khuaveng khuapam tawh i beh i phungte, Pu Zo Suan veve i beh i phungte kuamah a dang om kei ding a ka cih danin ah leitung mi hi ciang party le hiamtawi khat peuh i pahtak zawk om ding. Ahi hang hih bangin ah sisan naisan kisuah leh khua pana kihawlkhia ding zahin ah Tuitumte in kuamah galdo nei lo hi. Tua i tak ciangin ah hih Tuitum panin ah Tuitum teng kihawlkhiatna hangin ah Kawlpi ah mi inn mi lo belin, Tonsim ah mi inn mi lo belin ah, maizum huai takin ah nuntakna a piakhia thum le li zong ki-om hi. Hi in ah haksatna tampi tak kituak. Tua khit ciangin ah hih ka tupa mahmah hong nusiat laitakin ah Tungtuang panin ah Reverend Kaipite zong Tonzang pan ah VMBC te hong vuipih, hong na vuisak uh hi a. Hi in ah amau le amau a kivui khop zo ding Tuitumte inn lam kiciah ngam lo cih pen. Tua bangin ah hia Khalkha le Thantlang kim ah om CNF te a diakin ah tuate va sam in ah i Tonzang ah, i khuapi ah nidang Tonzang ah sim le Zo le beh le phung peuhmah kideidan lo a kitengkhawmna mun ah hawlkhiat pawlkin in simte Zote cih bang tuate Pasian thu um ciatciat in ah tua bang kamteng tawh ahi takin ah Tuitumte in ah lei ah sisan malte kia in ah tua ciang mi inn mi lo ah beel kawm in ah galtai kawm in ah deih loh pen sihna tongtuahnate tampi tak ka na tuah uh pen tuni in ah hong kiphawk siam. Nungkal in ah Tonzang ah, Tonzang Catholic pawlpi ah tulaitak a Father a sem a min thei lian kei, Muizawl te hiam khat ci-in ah tua Father pa in ah a biakinn sungah bang gen hiam cih leh, a muanhuai pan a ka zak hi in ah, no hih tengah hih biakinn sungah hong pai in keimah siampi khat in ka piak Missa siangtho pumpi ne in ah bang hangin ah inn ah mi om lo, a neite om lohna inn ah vante gungam na uh hiam? A neite phalna om lo in ah van gungamte hih tengah Missa siangtho pumpi Pasian i Jesu Khazih i a si a sate nong nek ngam uh pen hang mahmah uh teh. Tua bangin ah siangtho pumpi ne ngam in mi van a gungamte in ah vantung Pasian kiangah a gah at ding lo hiam, ahih kei leh hih leitungah at ding lo hiam ci-in ah Topa Father RC, Topa pen tua bangin ah pawlpi mite kiangah hun zang hi a cih mah bangin ah tuni in ah Catholic sese hi lo hangin ah Pasian bia a nipi sial ah biakinn tungah Halleluiah, Topa hoih hi ci-a a awngawngte in ah mi om lohna galtaite i van i lak liang tak ciangin ah tuni in ah mailam ah Zomi Pasian thu umte sungah hih RC Topa i thugente a om nawn loh nadingin ah, hih mun panin ah tuni-in ah ka tupa tungtawn zong hong pulak nuam phapha ing maw. Hi in ah bangbang le mihingte kikhial, tun zongin ah Chinland Council le a pawlte bangbang le note hangin ah galtaina pan cimawh dong tuakin ah misi milian zong tampi tak om bek lam ah a phual mahmah zong hih banah nih vei ko a tuak ta koi tak ciangin ah kote hangin ah, kote sihna, kote sisan luanna hangin ah na khut na khete Topan thupha hong pia hen la, mailamah mawh nei lote sih nadingin ah na khut na khete Topan hong zang kei ta hen la, mite nopsak nading, mite lungnop nading, mite ngaihmuan nading, mite ki-itlem nadingin ah, a makaite, Tonzang khua a ukpite ahi zongin ah, tua ciang a nautangte khempeuh Topan thupha hong pia hen la, gal do i leh i galte do in ah, i gal lote sih nading le haksat nadingin ah a kidawm thei ding le a om lo thei dingin hanciam ni cih pen hih mun pan hong vaikhak nuam ing. Tua bek tham lo in ah tulai khangnote in ah CNF te a mi a kimudah hi lo in ah, amaute in ah a beisa hun pek a kipan ah Tonzang gungal le Tedim gungal lamah singtang vak, Mizoram a singtang vak le Manipur a singtang vakte kiangah a percent in ah a la uh hi, a ngen uh hi mawk lo in ah, a zinphiuh nading ciangin ah bawng hawl lo, lawi hawl, vok hawl a kipanin ah van pua singtang vak khempeuh pen a van uh vuak le sah bek tham lo in ah, Tonsim bang hi leh Zote ah gei bawl in tua tengah a na lak ngeingei ka tak ciang ei Zomi gungal mite pen hih Kawlgam sunga om Tedim miuhpaw le Tonzang miuhpaw khawng ahi zong, tua ciang Kawlpi Khampat zang, Manli zang kong mana khangkhate in ah na thuak khak loh a, na theih loh ahi hangin ah, tu-in ah ei Zomi hih gungal lamah tampi tak khangno khangham tampi tak pen gam nihna gam thumna a tunna pen hih ma-al ah ngongtat galkap kilote sangin ah hih CNF te ngongtatna hang tawh a kitung tamzaw hi cih pen hih munah Pasian mai le hih live a en khempeuh mai-ah hangsan tak kong gen theih thu hi. Hih pen thuman hi. Tua hi ciangin ah CNF te hoih lo hi a kici leh ma-al ah tawh kipawl hi cih formula pen zuaupi hi. Tua hi tak ciangin ah a thei lo lawbi tuamtuam, khangnote in i pahtan mahmah lawbi tuamtuamte in, ci mai ni, ka gen danin thusia ka kohna hi kei, a mi zong zahtak ing, ahi zongin ah sanggampa J.D. Mon te pawl in ah CNF te deih in ah ma-al ah pawlpi a cihcih pen tua pen zuaupi hi. Ma-al ah te hangin ah galkap kumpi ngongtat hangin ah gamdang tum pawlkhat i om hang, ei Tedim le Tonzang gungal tampi tak hua Malkual le gungal kual, tua hi a i Mizo gam tawh gamgi kual tengah tampi tak pen CNF te sutgawp le vuakgawp satgawpna tawh khua a nuntak nading haksa a, i ta i naute sangkah theih nading sum le pai haksa i tak ciangin ah Malaysia a pai in ah i tunna pen hih galkapte ka gupna hi zong thuman kong pulakna hi in ah Pasian mai le mipite mah hih CNF te kilel a gamdang kitung ahihna pen tuni mahmah in phawk un la, za ah za hi kei maw. In ko hun ciangciang a tamzaw in tua bangin ah a kithuak hi. Tua hi tak ciangin ah CNF pen a kipumhual le a kimawkmuh dah hi zenzen lo hi. In ah ki-it hi, mihing hihna tawh i sanggam uh hi. Laimi ciang Khalkha le Thantlang sukah hih i Pu Zo Suan i beh teng mah zong kantilte leng ahi i kam a zang lo. Ahi zongin ah amau ei hih i pau tua laite a CDF Tonzang a makaite in zong amaute i thu Kawlte pau le a ngian kuh teng uh a theih loh mana, ukna a deih loh mana, ma-al ah pau lam in ah, ma-al ah do veve, Tedim gam panin ah, PDF Zoland te zong a do veve hi, kipawl thei. Ahi zongin ah Tedim Falam kheng in ah hih Khalkha a beisa hih daitaka a dote pen tu bekin kithuak lo in ah a beisa kum 30 a kipan a kipat cil un ah ei Zomite zong kihel hi, Falamte zong No Than Kapte kihel hi, khanglam ah zong kihel ngeingai hi. Chin State aitanga kibawl hi mai. Ahi zongin ah biakna thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, hiamtawina hi ta leh, hih sanggam Khalkhate in ah ei unaute hong khenkham nuam in tun gentehna CDF Tonzang le ZRA cih khong beh khat pung khat milun beh, hua tengah tunglut beh i vive hi in ah, tua teng susia dia Kawlte zat dana i kitapkhap nading a tun deih loh bia hih nuai uh tawh la di vai ah, kiho le hang a piang thei ding hi napi in ah CNF te muan man tawh khat le khat ei unau teng kihi in ah, tu in ah hih ciang i tunna pen gal le gal kikap a site galhang hi maw, galhang hi. Ahi zongin ah tua padalte a kipan tua Lawmmung, Valvum, Tangvalpa ahi zong hiah ka tupa pate thuaknate pen gal le sa kikap a, ngap le ngap kikap hi lo a, mawh nei het lo, ut lo pipi, ut lo pipi a, a site uh ahi tak ciangin ah tuni in ah hih a luang sisante hangin ah Topa in ah Pu Zo Suan beh le phung ah a kizom dimdiam sisan tawh a kinaite sim le zo i cih cih tua awng teng bang zong Pasian thu na uptak mah uh leh maw. Pasian vantung gam ah Pasian deidanna om lo. CNF te zong en Khalkhate hih mana a mudah hi lo. Ei tungah unau lungsim hong neih loh man uh leh hong khelbawl man uh a Pasian in ah amaute khut sung tawh i taikhiat, amaute gitlohna tawh i tai mana gam thumna tun kei bang zong a pau thei hi in ah, a kipau thei kei mahmah in zong Tonsim lam ka pai ciang Zote ah CNF te ka phut ngenge, ka theih, ka mitmuh kong gen hi na. A gum nuam no zong no, kei muh za mu lo a, Gunga lamte a sukha lo, hih ei gentehna in Tonzang mai leh, India le Mizoram le Manipur tawh kizop khakna om lo, ei Tuisawm Kawl, Zo Kawl teng bang zong CNF ten hong nawk kha mahmah lo, cia tun deih cih taka i deih man hi bek hi na. Nidangin tua Faltang khawng le gentehna in a Heilei lamah eite khualzin in ah sumbawl in om leng a kithei kha dingin tun i theih loh manah i pum deih, i pum gup hi na, amau zong ma-al ah pau lo in ah. CNF ten ah Ngongtat galkapte do taktak hi leh Khalkha ah galkapte tam mahmah i ciah hong dopih ding hi na, a pau lamah Tonzang ah galkapte sagih khawng om in palik 50 tawh Tonzang hong lak tung un ah hong dopih uh hi na. Tua laitakin ah CNF te in ah a gal le gal nangawn, Geneva Convention Human Right ah, a PPC ah, sit upadi bang ah zong gal le gal ahi zong a kibin sit tongban upadi te nangawn ah zong gal masate a kisurrender le a kikap lum lo ding pen tun Tonzang a lak un ah palik, Cikha pan a palik a lakte uh, a cina gal zong a do zo nawn lo, a cimawh a om, Covid shelter a om, a lum teng, a lum a om, puanza silh a om teng, gal zong a do zo nawn lo ding, galvan zong a nei nawn lote nangawn pen Khalkha pau tawh pau in ah thau tawh ngim in kap lum setset cih pen leitungah ISIS Muslim extremist te sangin ah hih CNF te pen a suksia zaw ahi lam uh hih teng pan hong zasak nam. Bang hang hiam cih leh tua tengah palik a kap lupte uh pen ZRA te zong hi vet lo in ah, Tuivialte khawng a zi a tate tun Cikha om hi ve. Mailamah tua vai teng a video teng uh CNF te pen khuahun bang ci diam thei lo, a hiang tua video te hoih takin kikem a maw, tuate pen Geneva ah Human Rights Convention Center pen kinak puak, tun zong a tung khin om hi. In ah khuahun a kingak bek in ah CNF te pen ISIS sang zong a uang zaw, a mat uh galte pen kap phuan, kap lup phuan om kikeuh lo hi. Thau tawi nawn lote maw, a surrender te, sit tongban te kuaman that lom lo. Tulaitak hi do Russia te le Ukraine te nangawn tua bangin ah a kihing matte, a kilet miau nak le a khut ah thau om nawn kei, kap lup phuan om lo. Tun Tonzang ah CNF te kap lupte pen a khut ah thau om lo cih sangah gal do zo nawn lo in ah blanket tawh kikhuh a lumte tusak in ah Laiholh ten kap lum cih pen CDF Tonzang in ah tua bangte ei kiangah sam kei le hang. Ma-al ah do cih pen Khalkha ma-al ah tampi tak galkapte a om pen CDF, CNF ten do ngei lo, a do taktak pen CDF Hakha ten ah a do uh hi na. CDF Hakha ten ah Khalkha ah Ngongtat galkapte a do tak ciang a nawngkaisak pen hih CNF te hi zaw lai ve. Thu na theih taktak nop le hia zong, CNF bu Samuel Kimpi in zong hong en in ah maw, i live ah zong comment hong pia in ah. Hi na, ei ZRA le deih le deih loh tawh kithu kigen hi lo na. Zomite na hih CNF te i thuakna le CNF te na ISIS te sang a suksiat zawkna, Tonzang Covid Center ah palikte a kap zo nawn lo a, a let miau a kisurrender te nangawn cikza lo taka Laiholh pau tawh pau a kap lumte a pawlpi hi pen amaute mawhna mailamah khuahun bang ci diam thei khang. Tua Rohingya te le ma-al ah te khawng a genocide tawh a kithubawl uh sang tua Tonzang a Covid Center CNF te Laiholh pau video pen in ah thu hong nak neih mahmah ding hi na, tuate tawh a kizom kha teng pen hong nak lauhuai mahmah ding hi. Tuni in ah kua hoih hi kua pha hi cihna tawh hih live kong khah kei kei a, CNF te tawh i kipawl man, Chinland Council tawh i kipawl man in ah galkap do ding den Khalkha galkapte do lo in Tonzang galkap sagih le palikte 50 hong do to in ah, tulaitak Khalkha palik nak, galkap nak tam mahmah lai in tua do lo in ah Khalkhate veve CDF Hakha ten Khalkha galkapte a do, khuasung a do pen a zawh lohna dia a nawngkaisak pen CNF te ahi lam pen i lawmte in ah a kitel sitsit a hong gen ahih ciangin ah kua pawlhuai hiam, kua pawlhuai lo hiam, kua i lawm hiam, kua i gal hiam cih pen theih hun mahmah ta hi. Tonzang khua a kisat khawng kuamah kideidan lo, Zomi le Zo cih khawng a kibang hi vet lo in ah khat i ve. Sul khat suan, zang khat suante, Pu Zo suante, kei zong ka beh ka phung kik el leng ei vive hi na. Tua ei i ukna deih nop luat mana ma-al ah Ngongtatte pau lam in ah CNF te va sam in tun a khual a tual a kisi in ah huai het lo pi a, gal tawh gal lo tawh kisi ngeingai ta hi. Tuni in ah Pasian bia in ah hiah Catholic Topa in a gen mah bang a, vantung ah mah a gah lo zaw ding maw, hiah na nuntakna lo lo zaw ding maw? Galtaite van a gu teng pen in ah Missa siangtho pumpi ne ngam lai cih pen tuni in ah Zomi Khristiante in ah i ki-et phathuai mahmah hi. Tuni in ah Pasian biate hi hang, hih bangin ah eite hiam tawi hangin ah i gal lote in hih bangin ah sisan naisan ahihna pen Pasian in ah i mawhnate hong maisak hang i mawh bangin ah i vawh bangin at ding a, thalam cilsiat pen khangluite ei tung hong tu hi ci tak ciangin ah Tuni in ah ka tupa hong nusiatna hangin ah kei mimal a hong pulak hi ing, Tuitumte min tawh, Tuitum khua kipawlna tawh hong kisawl zong hi kei. Tua hi ciangin ah hih sisan luanna pen Topa in a tawpna hong suaksak hen la. Hih panin ah Tuitumte khua gam sungah singhauh teng bang teng, Tonzang ukpi pan zuak in ah, neih pu le pa gamah go le gam teng khempeuh a beisiang hi ta hi tak ciangin ah tua bang lungsimte, den a ka cih, a damah panin a damah, mate, lungsim hoih Pasian kiangah hong ciah kik un la. Maw, ngongtat deih lo hi leh ngongtatte omna Khalkha khawngah dopih in, Tonzang ah ngongtat om nawn lo ahih tak ciangin ah tua bangin ah khat le khat unau patate i kidodo sang kiho ni, kimu ni. Tuni in ah note hangin, eite hiamtawina hangin ah mawh nei lo mipi tampi takin ah nuntakna pia khin. Meigong takah tampi tak khitui luang, tua bek tham lo, Tonzang le Cikha kikal khawng tampi tak a maisik kha in ah a si tampi i gen khin zo nawn kei ni. Tua ahih manin ah hih bangin ah ko Tuitumte thuakna pen a dang zong lo, ka khuapih mahmah lo, ka tulai gil khat, ka nite ta khat i siluanna hangin ah hong kikhel thei un. Na khutte uh mi sih nading khut hi nawn kei la, mi cidam nading, mi thupha ngah nading khutte Topa in hong hisak hen la. Chinland Council le a nuai-a om thautawi ningningte zong ma-al ah do nuam hi leh Naypyidaw ah kido thei hi, Khalkha ah kido thei hi. Khalkha hong kem masiah, Ochoi Yan le a zong kibawl lo kei. CNF te in ah amau khut nuai om in Tonzang ah ma-al ah sum ahi lo, Tonzang khuanu khuapa in ah akno akta, vokno vokta tawh zuak ah a khol sum le paite tuni in ah CNF te amau kiang hong laksak khin hi. Zato a, Tonzang zatopi a van hoih khempeuh Victoria Camp ah taipih khin ta uh hi. Tonzang kumpi zum a om ma-al a hi lo, galkap ta hi lo, Tonzang zumte i cih, kumpi zum i cihte pen mipi a hi in ah tua van hoih khempeuh pen Khalkha gam a Victoria Camp ah puah siang ta, tun Tonzang ah bangmah a om lo hi. Tonzang inn hoih lo hoih teng zong a hawmpi bek hi ta hi. Tua hi tak ciangin ah mailam ah tua Topa i ngaihsut bangin ah i biakinnte ah Pasian phatsa mang a, Tuitum Tonzang kim teng a khua khempeuh Khristian khua vive hi sam i tak ciangin ah gal le la gal a tai i om le zong a vante pen Pasian thu um i hihna tawh kidopsak in ki-itsak in i om den leh hih ka tupa hangin ah a luang sisante in ah a bawlsia le a kihel khate in ah thupha sanna na nei un la, mailam ah Tuitum gam pen hih bangin ah lipkhap huaina panin ah ko khangsawn ta dingin zong thupha ka sanna le hih Tuitum khua pan ah kilemna hong pian theih nadingin ah kei mimal in ka thungetna hi. Kuamah midang om mahmah khang, Pu Zo Suan vive hiam, beh le phung khat, beh khat phung khat hiam, a kibangte hi khang hih awkaih lel pen i omna zui in ah i awkaih kikhel hi. In ah sim le zote le 914 khawng tawh awng awng nawn kei ni. Mi khua lam a laiholhte i muanna tawh i beh i phungpih, i tunglutpih, i milunpih, i taithulpihte peuh ko ko in ah sisan naisan suah nadingin ah kihanciam ciam kei ni. Tuni in ah ei sung teng mah Pasian khuapi khat tui khat ah a satte a tuamtuam ahi phial zongin ah hih bangin hih ni. Ki-it ni, nipi ni ciangin ah siangtho pumpite, khomunte, a ne ngamte in ah vantungah kideidanna om lo ciang sim le zote zong beisak ta ni, 914te zong beisak ta ni, beh khat phung khat hiam, UZY zong ZIUSA kuamah midang sadang om khang. Mi muanna tawh ei unau patate tual kithat nawn kei ni ci-in ah, i sang lo diam thei lo Jesu min tawh hong pulak ning in ah tuni i live pen tua bangin ah, Tuitum khua panin ah a luangkhia sisante in ah mailam ah kilem nading hong suaksak hen la, Tuitum khua mah zong kilem nading hong suaksak hen la, galdo nuamte zong gal le gal kido in ah mipi nautang om muangte i sukkhaksak loh ding. Tua ciangin ah gal i zawh phial zong galte hong surrender le leitung bup thukhunte, international law te zui in ah, letnetcha a nginkhante pen thatkhuan a om lo hi, kum leitung in phal lo hi. Tua ciangin ah, Chinland Council le a kipawlpih teng zong Topan thupha hong pia hen la, mailam ah i gam i mun teng mah i do ding thupi hi. Hih bangin ah ma-al ah le ngongtatte pau langin ah ei gam ei mun lopi ah kam zong kisam thei lo, Kawlkam ah i zatpihte ah khat le khat hih bangin ah kingongtatnate khawl ta ni ci-in ah hih teng panin ah tuni hong gen hi ning. Ahi thei leh, Chin media te hi ta leh media tuamtuam ah hong share sak un, thuman thutak mailam ah zong pulak zel ni, hihte pen ut lo pipi a i gen ahih tak ciangin ah a beisa a mun dang a lipkhap huai tak a sihna kigawhna ahi zongin ah, kitualthahnate bek hi lo in ko Tuitumte zong letput letcet tua bangin ah pupu nuinuin tuak hi ung. In ah thungetna kiphawk ni. Hih ka tupa pa i a tapa kum 11 pha panin ah a zite tawh hih bang nusia in ah mailam ah khim bang cing hi, nuntaknate Tuitum khua sungah zong maite bangzah om lai ding cih kithei lo hi. Tuitumte han nangawn a kivui ngam lo a, Tonzang han kikawm a kivui dinmun koi ciangin ah media te in hong phawk un la, kivei ni, meigong takah tampi tak piangthak i tak ciangin ah kivei ni, huh theih om le zong kihuh ni, in ah, thungetna tawh zong hong phawk un ci-in ah tua teng tawh hong hopih ning vekpi lungdam.